Kemarin banyak yang nanya sama saya masalah RAM ini, ya, laptop yang saya pakai ini bukan Asus, HP Ryzen 3 ini. Ada yang pertanyaan seperti ini, Bang, RAM saya 4 GB bawaan, bisa nggak saya tambahi dengan 8 GB? Itu pertanyaan yang kemarin ya. Saya tambahin dengan 8 GB. Jawabannya bisa. Kalau nggak percaya, saya buktikan. Jadi ini adalah RAM bawaan saya, RAM bawaan yang ini RAM bawaan, yaitu RAM yang 4 GB. Ini 4 GB. Kemudian saya tambahkan dengan yang 8 GB. Nah, kemudian kalau diperhatikan di sini, ini kan khusus memori bawaannya, untuk memori bawaannya supaya mengikuti kecepatan ini. Kita lihat aja nanti. Oke, sebelum saya tambahkan 8 GB ini, saya menghidupkan laptop ini dengan RAM 4 GB bawaan. Sekarang kita mau cek dulu kecepatan daripada RAM bawaan ini. Ya, kita lihat dulu spesifikasinya. Oke, kita langsung saja ke Task Manager. Kemudian kita lihat performa. Nah, letakkan seperti ini. Nah, di sini kita lihat ya, kecepatan RAM bawaan saya 2400. Ya, 2400. Oke. Kecepatan RAM bawaan saya tadi 2400 MHz. Lalu saya beli RAM 8 GB ini. Ini bisa kamu lihat ya kecepatannya. Ini kecepatan 2400 MHz ya. Yang 4 GB ini dia. Kemudian slotnya bisa kamu lihat sini, slot 1 dan slot 2. Cuma 2 slot. Ya, slot 1 tadi sudah saya pasang bawaan, memori bawaan tadi, yaitu 4 GB. Slot 2 nya masih kosong, empty. Oke. Nah, kecepatan itu 2400 MHz. Kemudian saya beli ini RAM ini yang 8 GB ini dengan kecepatan yang sama. Ya, yang sama, yaitu di sini ada nih. Kecepatannya sama, di sini DDR4. Kemudian 2400. Nih, 2400. Ini dia. 2400. Yang ini 2400 MHz. Oke. Oke. Sekarang ini memori bawaan saya tadi yang masih bawah, yaitu 4 GB. Masih dengan kecepatan sama, yaitu 2400 MHz. Kemudian saya akan tambahkan dengan memori yang satu channel tapi dengan 8 GB gitu. Nah, ini saya coba praktekkan ya. Praktekkan ke 8 GB seperti ini. Oke. Oke. Sudah. Sekarang kita akan coba uji dulu. Uji dulu pelan-pelan aja. Nah, kita hidupin. Oke. Oke, selesai booting. Ini udah langsung terbuka dia ya. Oke, kita lihat dulu di sini. Langsung aja ke
Task Manager. Ini Task Manager. Kemudian kita besarkan. Kita lihat di sini ya. Nah, kita lihat dulu. Di sini kita ke bagian performa seperti ini. 12 GB ini 4 GB ditambah dengan 4 GB ditambah dengan 8 GB, jadi 12 GB ini. Oke. Nih. Kemudian kita lihat dulu ya. Untuk kecepatan, kita lihat dulu apakah berubah. Untuk kecepatan di sini masih tepat, speednya itu masih 2400 ya. Ini 2400 speednya. Dan kita lihat pada kedua memori ini yang kita pasang itu apakah sama speednya. Kita lihat di sini ada sama speednya nih, yang ini ada tampilan nih, yaitu 2400 MHz ya. Karena kebetulan saya membeli speed yang sama. Tapi kita lihat pada slotnya ini. Slotnya ini berbeda ya, jelas ya. 4 GB. Slot bawaan pertama itu 4 GB. Dan kemudian yang kedua, slot yang kedua 8 GB. Oke, itu dia. Sudah diuji ya.